Ассаламу Ӏалайкум, салам маршалла ду. Тахана 25-гӀа бутос-беттан де ду вай, май. Хаза нехан санна чӀогӀа догӀанаш даьхкина. Иштта хӀара бас хьаладаьлла. Тера-мера хьала ца даьлла хӀара. ЧӀогӀа дистина. Делахь ма. Перч сохьта вада. Ерриге хӀара чалх охьадекхийна. Тахана чӀогӀа де хӀара догӀа. Лахахь Ӏехаш ду вай. ХӀара чоь юьззина охьадогӀуш ду. Бас. ДогӀа гӀелделла. Кегийрий дерза ду тӀеэгаш. И догахь. Юха мархаш ю. ДогӀа хьалаоьцуш. Хьал иштта ду ламанца. ХӀинца Ӏехаш тӀе йолччохь ду вай. Иштта хӀара тогӀе дӀалаьцна. Дистина охьадогӀуш ду хӀара бас. ХӀокху меттера хӀара берда йист. ХӀара латта дӀатекхош ду цо. ДогӀанаш чӀогӀа даьхкина. Тахана даьхкина долу догӀанаш. Сийсара бу сайн тахана даьхкина долу догӀанаш. ХӀокху тевзанара некъ бохийна. Цхьа машен яллал бен меттиг ца хилча. ХӀара дерриге хӀара хиш дистина. Хьал тӀедевлла. Ламанца догӀа чӀогӀа деана. Массо а Ӏаннашкара ерриге Ӏовраш охьахьаьлхина. Дистина ду-кх хӀара хиш. Некъашна юха зенаш дина. Иштта хӀара тогӀенаш дӀаюьзза охьадогӀуш ду-кх хӀара. Со тогӀе чу воьссина со. Тевзанахь йолу. Кхузахь долу хьал. Ух, ду хьовсий вай. Иштта хьал даьлла. Оцу тевзанара хьера йолчара охьадогӀуш долу татол ду хӀара дистина. Оханах доккха ах хилла. ТӀаккха сехьа. Сехьа догӀуш ду. ХӀокхара охьайогӀуш хӀара Ӏовраш. Вовшах а кхетта. Кхузахь доккха ах хилла кхунах. ХӀинца хӀара тогӀе мел ю. КӀалула Ӏаьржа. ХӀара ерриге хӀара Ӏаьржа. ХӀара Ӏовраш ю кхузах охьайогӀуш. А хӀара и сехьа оцу хьера йолчара охьадогӀуш долу хи ду хӀара. ХӀара мелла а даьржина делахь, силла хьагуш ду. А хӀара гуттара а Ӏаьржа делла ду, Ӏаьржа. ХӀокху тогӀе чохь йолу гӀамаро Ӏаьрждина-кх хӀара. Сацкъарой, гӀамарой. Иштта. Чахчараш цхьаьна хилла. Чехчаш. Чу кхуьйсуш ду-кх хӀара хи. Иштта хьал ду-кх.